bisigura ko Ter Stegen abaye umunyegori nimero 3. Ico Barca yifuza muri Ter Stegen kwa Gusohoka. Ter Stegen yarahiye ararengwa, urabona ko imigambe y'Gusohoka wewe ntayafise nkuko Barca ivyifuza. Ino dossier mwarayikurikiranye. Kuberiki Ter Stegen adashaka Gusohoka? Kuberiki Barca iri kwiraforsa isohoka giwe? Ariko hagati ya zino mpande zibiri ninde ari mukuri ya Bela? Novuga ngo Marc-André Ter Stegen numwe mu bakinyi kugeza kano kanya umuvuze nka ino zina muri equipe yitwa FC Barcelone, umuntu aratahura by'ukuri ko ari umwe mu bakinyi yarababereye kizigenza mwiza, kandi ari umwe mu bakinyi yabafasha kaza kanabatabara mu gihe haba hari ka ikomeye cyane yuko ari umwe mu banyezamu yagiye ayoboye iriya zamu ya equipe yitwa FC Barcelone kuva mu mwaka wa 2014. Marc-André Ter Stegen ni umwe mu bantu ugerageje kuba winjira by'ukuri muri club ukanaraba by'ukuri cyo yaramaze muri ya mugwi, ni umwe mu bakinyi yarafise icubahiro kandi yari yubashwe, ndetse n'abari bakinyi bakuriye muri amasi yabo bose baza bakakubwira ati umukinyi dufise afise ijambo geza kano kanya yitwa Marc-André Ter Stegen, bivanye nuko aturusha twese amwe mu mateka n'akaranga mutima ka club, kuko ni nawe mukinyi no munsi nimba ntibesha sigaye mu afise igikombe cha UEFA Champions League, kuko sezo yiwe ya mbere 2014 equipe FC Barcelone 2014-2015 agikina sezo yiwe ya mbere avuye muri Wolfsburg mu gihugu c'Ubudagi. Marc-André Ter Stegen yaciye atwara la Liga bongera banatwara na Champions League ari sezo yiwe ya mbere. Uno munsi urakivuze neza ati hari kutumvikana mu mugwi kwa zino mpande zibiri, yaba akurane gwa FC Barcelone n'indongozi zabo ndetse n'umumenyereza ndetse no ku ruhande rw'umukinyi wenyene bwite Marc-André Ter Stegen. Turabe gato okukijanye n'uburongozi. Uno munsi kukijanye n'uburongozi muri equipe FC Barcelone, Marc-André Ter Stegen ni umwe mu bantu novuga ngo yoba yarakunzwe cyane, ariko muga kandi ni umwe mu bantu kugeze kano kanya n'icizere cyo bagisa n'icyo ariko kiragabanuka, sero yuko umwe mu misaruro n'imvune uno mukinya kunze kubagira, kuko aramaze sezo zigera kuri zibiri atari umwe wa munyezamu ahoza ko mwizamu. Novuga ngo ku mpande z'uburongozi iki nico kintu ca mbere cyo bacaratumye bumvira igisabo cyo witwa Hans Flick. Ico gisabo naco Hans Flick cyari cyo gusaba yuko no mukinyi yo kugwa mu mugwi bivanye nuko imyaka irikira mujana, ica kabiri kandi gwagwego gwiwe nk'umunyezamu ashobora kuyobora equipe nka FC Barcelona sigwo bariko baramubona ko. Ica gatatu hari n'ukuntu yagiye mu mvune agaruka asanga ikibanza ciwe kitakiri cha kibanza kiri stable canke cha kibanza c'umukinyi akwiye gutangura mwizamu. Ivyo byose twabibonye nkuko akivuza ati umukinyi bazanye numwe ngo amusubirira yahise atogwa canke ahitagirwa nimero afata kila kibanza bivanye nuko yitwaye neza sezo. Equipe ya Barcelona haje mu witwa Stegen kandi yari amanitse ibirato itwara ibikombe bitatu bikomeye mu gihugu ca Espagne. Ivyo bikombe bitatu geze kano kanya siribaza uko ari amwe mu mateka bariko gukora vuba cyane. Ku ruhande rero ogumumenyereza ikintu novuga kiko kiratuma Marc-André Ter Stegen tekarahuza na Hans Flick, tuvyibukanye ko no muri national Mannschaft muri equipe y'Abadagi ni umwe mu bakinyi batari kuri ya standard yo kwishimirwa n'umumenyereza, kuko hadahamagawe uwitwa Emmanuel Neuer hahamagawe uwitwa Kevin Trapp yaciye muri equipe ya Manchester City ndetse basi yarafise iki ni yawe munyezamu novuga ngo yaza kuri choice ya kabiri kuwitwa Hans Flick. Banywanyi bahire service ugarutse rero kuva ageze muri equipe ya FC Barcelone twabonye yuko yahashitse asanga kuri Ter Stegen ari mwizamu, anashika asanga ibikorwa byo witwa Stegen vyamaze kuba bira mu konvenga ngo twabonye Ronald Araujo kuri Xavi Hernandez amwe mu defenseur batangura mu kibuga, ariko hamaze kuba haza uwitwa Hans Flick kandi no witwa Nico Martinez era hari kuri Xavi araza mugira wa mukinyi nkuko abandi bamenyeza bose bikunze kuba bigenda. Iyo nayo nindi novuga ngo muri imvo yo yatumye uwitwa Marc-André Ter Stegen adakontwa ko cyane ngo harukwe ko cyane na equipe ya FC Barcelona.
ariko no kukijanye nico umukinyi afana abantu bose muri rusangi nuko we avuga ati namaze kuba ngaruka mu bihe byiza ico game murabyibuka uko Barcelone kiragera vers za demi finale muri Champions League umukinyi cyangwa gukinishwa muri ligi nkino zigiye zitandukanye zimwe ati kapitene cyangwa wa mukinyi nimero imwe yagarutse mu musubizi kibanza ibyo nivyo ni nk'ijambo novuga naryo jatumye haduga yindi siritansiyo kuri equipe ndetse no kumumenyereza yuko umukinyi bwabo ndi baziga ko ari kapitene ashobora kuba atari ko yitwara neza na cecane mu media noneho umukinyi yahawe invitation kwerekeza muri mu Butaliyani muri iriya match bakina na Inter do Milan ahubwo we ahitamwo kuvuga ati ko namaze kumenya makuru yemeza ko ntashobora kuzoba n'umunyezamu wa mbere reka mvuge ko ntashobora kugaragara mu ruriya rutonde ahubwo nerekeze mu Budage acaza kuvuga andi majambo kandi ataje kubashimwa nuno mumenyereza ari navyo vyaje gukwega imvururu uno munsi umukinya amaze kwereka umuryango rero ndiko nagaruka kuri kimwe wavuze ati ninde yoba ari mukuru ugeze kano kaya cyane ninde muntu twovuga ngo yoba kenewe gusumbwa teretsegere biragoye ko umukinya ashobora kuza ngo arengere club nibi twabonye ba Cristiano Ronaldo bateye akajagari ko bashaka amafaranga na yitwa Lionel Messi Florentino Perez aramubwira ati genda kuko club wewe utarabaho yari hari kandi no kubaho utazagufise tushobora kuba dushobora kuba tubandanya tubaho kiki kubera iki Ter Stegen adashaka gutandukana na Barcelone kandi basa nabamaze kumuha ibimenyetso byuko arico atamigambi bamufise ba ikintu cabaye muri FC Barcelone mumenya nuko uyu mukinyi murazi yuko muri saison iheze yagize blessure y'igihe kinini ababara umugongo yabaye imyaka 2 imbere kwikirana rero ikintu cabaye hagati ya Deco na Flick bavugaye baravuga bati ibintu bitubaye ko si ibintu twari twiteze ariko tubivyaje umusaruro ico gihe yari titulaire ibintu bitubaye ko sivyo twari twiteze ariko reka turabe ico twokora tukarondera nubwo tubona inakipenya ari harya reka turabe turondera munyegori wa kabiri kugira ngo ibintu bigende neza ni vya bindi ubona ati umunyegori Severine mwiza ariko niwo mukonta ko cyane biba comme une urgence ibaye kurondera uwundi munyegori mu kanya gato Chesney bamukura hariya yibeye kwirira isi yimereye neza ati jewe ku myaka 35 yiwanje nasezeye ariko baramuhamagara araza abantu benshi baratangaye bari biteze ko boza n'umunyegori akomeye aje gusubira Ter Stegen ariko ni kintu kigoye n'abanyegori bake bemera kuza gukina nk'amezi nk'atandatu hama bavuga bati wa mbere ni yaza nzoba ndamubishije ni bake bavye bigoye cyane n'umukinyi wese muri rusange biragoye ko kwemera kintu Stegen yari wa mbere rero ikintu bagize bazana Chesney bavuga bati okay inakipenya niwe nimero ya mbere ubu inakipenya rero amaze kubona yuko ari uwa mbere hari ukuntu yigenje discipline itagenze neza nibabihuzamwe na Flick avuga ati jewe nje ngande mushasha aba bana nabo ngaha kuva kera azana Chesney avuga ati wewe nza ngaha ndakwizera umuntu d'experience waraciye mu migwi ikomeye za Arsenal za Juventus ngahi ngo umpe icyo ushobora kumpa Chesney arabikora ntaraguciremo byavuzwe ko Robert Lewandowski ariko nawe yo barabonye kiriya kibazo hanyuma Regerance Flick aramubwira ati erega buriya dukoze guca ibintu byo shobora kugenda neza rero Chesney arabikora Flick aravuga ati ibi nankorera ibintu vyiza hama ikintu cabaye baravuga bati uyu mugabo Ter Stegen ariko arakira akize hariho match yagaruka umenga ari match ya Bilbao azi yuko aza kugaruka abatitirere ntivyakunda ariko rero Deco na Flick baravugana bati uko biri kose uyu mugabo aguma babaragucya Chesney wazi yuko kongeza amasezerano barinze kumutakambira yari yabankiye deja bamukuye muri retraite kongeza amasezerano yuba bongeye umwaka umwe bamubwira ati wa mugabo turagusavye ugume ngaha ariko Deco na Flick baravugana bavuga ati sha uko biri kose turakeneye umunyegori uyu muntu atwongeye amasezerano y'umwaka umwe ku myaka 35 ashobora kugira imvune bikatubera ikibazo nyabuna turondera umunyegori kandi akiri muto vyihutirwa barabivugana ariko priority ya Barcelona uyo niwe yari na nimero imwe urumva bati turondera nimero imwe kuko uyu tukashaka kumugira nimero imwe asonage
bizotugora ubu tujya muri competition ikomeye tuzokina inkino nyinshi ni Champions League ni La Liga urumva Yeah. baca bavuga ati turondera umunyegura kiri muto karaza ari nimero imwe barondera Juan Garcia urabonye ko bagiye ibibaberwa kera gutanga cross lateral mukinyi baravuga ati uko biri kose tuyitange Espanyol Barcelona bavuga ati umukinyi mutwaye kuri 26 million nta kibazo barazikubitako baramuzana rero imaze kuba Stegen amaze kubimenya aramwegera ambwira ati uko biri kose Stegen ugiye kuba uwa gatatu ko nyeri bwarakira neza amaze gukira urazi ko yasavye Champions League wakina match ya demi finale banihenze ntivyakundira Bilbao vyari vyanse bamusigura yuko agiye kuba uwa gatatu uyu mugabo rero gituma vyamubabaje avuga ati nakare nari nsanzwe ntumvikana n'uyu flick ariko nsanze ngaha agira binzanemo nibe jewe narigeze kwitanga murazi ko ari period abakinyi ba FC Barcelone babegereye barababwira ati turabingene tugabanya imishahara kugira ngo abakinyi bandikishwe urazi ko ba pike bigeze kugira basege yaba ba Daniel Alves bose bari barikoze cyane ba club rero uyu yarabikoze aravuga ati narabikoze ariko uno munsi mugira munshimiruko mugira mungira wa gatatu ariko we arifite ico cizere ati ndazi jewe uyu mwana n'uyu Chesney jewe nkakira neza abaje ntibazondusha nibampa umwanya kuko abakiyi benshi muri usanga murazi yuko ariko baragerageza kwitegura kugira ngo kugeza no kano kanya ni nawe nyene ni Eren Shasha kuko Afrika ni mushasha kuri we na niwe urumva ko yasohotse avuga ati jewe ndi number 1 muri national Mannschaft rero ikiruko kiraba FC Barcelone ingene iri kuravyitwaramo ni ibintu biriko biraboneka uno munsi bimaze iminsi 10 biriko biraboneka yuko ndetse na federation yo muri Espagne iriko irabinegura ivuga ati ibintu muri ko murakora mw'abantu na sendika y'abakenye yabigiyemo ibintu muri ko murakora sivyo urumva FC Barcelone yavuze ati kuko uyo mukinyaretse kubagwa mu gisagara aha mu France mu gisagara ca Bordeaux basura kumubaga mu mugongo ejo harejo urumva uyo mukinyi rero ikintu cabaye operation yagenze bidasevre ariko FC Barcelone ikivuga ati dusabe abaganga baduhe inkaratasi zemeza ko uyu mugabo agiye kumara amezi 4 ari mu mvune tuzipresente La Liga ikiduha uburenganzira bwo gukoresha ibice 80 kwijana by'umushahara wiwe kugira ngo bagire iki bandikishe uyu Chesney narandikishwa bandikishwe Rashford ndetse n'utwa Juan Garcia na n'uyu mwana Bargi aje vuba babandikishe rero uyu Ter Stegen nawe ahari izo mpapuro yanse kuzisinya naraguciremo gato kiki uvyibuke Ter Stegen ava ni waje guposta canke yandika ko agiye kumara amezi 3 yes bivuze ko yaritanze equipe twa Barcelona bivanye no kwakoze teste ziwe kugira FC Barcelona niza kuza n'ivyamezani baze guca bavuga muri ari gatirika tugere turabere izo mpapuro by'ukuri uri mukuri hagati ya Stegen n'utwa Barcelona kuko no munsi unarabe ni equipe yashavujwe na kiriya kintu kuba yesi yatangura gupotinga ubwa mbere gihagiye kuba hanze iyo tukunda kukubona nko mu mategeko bavuga ati bya taux d'incapacité iyo umuntu yagize accident uri kura bipresenter bavuga ati afite taux d'incapacité ya 80% 60% rero uyu yavuze ati jewe n'amezi 3 ibisinda bisinye rero ikintu nabonye Federation Espagne irahaguruka bavuga ati ibi bintu turabiteye ivyatsi baramanya bavuga ati wewe ivyo uzokenera tuzogufasha kuko FC Barcelona yamwitwariye bwa ati turamutwara muri sentare tumwitwara sivyo mwitwarirako ariko izi mpari zihari Yves ego Stegen hari uvuga ati niyokora ivyo nimba mbwe ko batamukeneye yovuga ateka ngende niyobura umugwi ariko Yves twumvikana urumuntu hari abantu bankagasuzuguro avuga ati jewe hari iyi sortition nari nkeneye ariko kandi navyibuke ko yabasavye ati jamwe mwondiha amafaranga y'umushahara asigaranye imyaka igira kuri 2 ndasohoka muri club ivyo byose n'ibintu equipe yaje kumuri reka rero dufashanye gato jewe ku munsi wejo muribuka yuko hano twari ko tubiganira ko ino dossier aho nari impagaze havuga ngo kubera ko umuntu amaze imyaka irenga amaze iyi season ni imyaka nka 10 10
kuko yatanguye saison 2014-2015 kubera ko umuntu yabaye muri Barca yibaniye n'abantu bose uyu azovuga ati je nabanye na Messi mbana na Lamine Yamal abakinyi bose kabisa urumva ba Neymar bose bari bahari yaba yagize generation Pedri yagira generation Iniesta urumva kiki ujyo batakina ni Xavi kuko ijya saison nyene yinjiyemwe na Xavi yarasohoze kubera ko umuntu nk'uyu yatwaye byose mu bo Barcelona ifise ubu hajya abakinyi bafise Champions League muri Barca ni Ter Stegen nibe nantu Lewandowski muga Lewandowski nawe yitwariye muri Bayern Munich kubera iki yerekanwa kwa Adashakwa we wagaforsa ko haguma kubera ko agomba kuforsa kuguma ahantu batamwishimiye ariko ejo niko nategura ikiganiro naguye ku nkuru rero ivuga iguhukuri rero kwande impamvu kwa Ter Stegen ikwereka ko Ter Stegen ari mukuri kurusha Barcelona iyerekana ivyashavuje Ter Stegen naho Barca yamuhemukiye ubwa mbere bwobwo umwana yitwa Nsufati wavye yivurije he Bordeaux ni naho yagiye impamvu rero y'ugukwepa ubuvuzi bw'i Barcelona aba babiri uyu mugabo yasubiyemo ijambo Nsufati yari yaravuze ko i Barcelona batagushaka bakuvura nabi naraberega Asumani Fati yahinduye no munsi kuri biography ariko idirapo ryo mu gihugu cya Guinea batagushaka bakuvura nabi Nsufati yarabivuze abantu bayifata bati uyu mupeti nawe vyankiye nyene uwo biburiye ntaburi uwo vyankana niko babifashe ariko uyu mugabo yabisubiyemwo uko nyene ico ni cyambere rero urumva n'umukinya abanye umutima mubi ko yanavuwe nabi agiye kwivuriza handi kuko service zi Barcelona ari nziza zitari nziza kandi kubigira nkana iyo hari ibibazo byawe by'imvune bakabona ntibanagukeneye bakabona kuzogaruka ukorogana bahimisiyo abaganga bati uyo nimumwihutire nta kibazo babigiriye Nsufati babikoreye Ter Stegen mu mwaka uhetse icya kabiri kiki cyatumye cyababaje cyane Ter Stegen iriya match wavuze ya nyuma y'umwaka uheze hari amasezerano avuga ko iyo ayikina yari kuba hejeje kuronka imiliyoni 3 n'ibihumbi 500 muri kontra yiwe Barcelona bagenda babwira Afrika ati ntuduhombeshe wamuga uyu mudage mwene wanyu ntumuhonyoze mu kibuga urazi amafaranga twifite batuye umudage mwene wanyu ntumuhonyoze mu kibuga amukubita bench Ter Stegen atahura impamvu bikozwe kwari kumubaza ayo mahera bira namubabaza cyane kiki nawe umviriza amafaranga ufitiye ububasha warakize uraho uribuka ko hagiye n'inkino za Afrika nazikinisha za demi finale ko bagiye bavuga bati yari tayari yatumye n'umu agent we ati jendi tayari ndashobora gukina match ikurikira ico kitihwe icanyuma rero Ter Stegen cyamubabaje imbere yuko Barca bavuga bati reka dutandukane nawe kuja kuzana umunyegori amusubirira uga planning ukabishyira no mu binyamakuru ko azoba ari nimero 1 uwundi abe nimero 2 mutaramuyagisha ngo asohoke ivyo bisigare biraba atari mu rugo ico naco ngo caramubabaje cyane kandi urumva ko gitahuritse urumva umulegende wa equipe kuza kumupangira ko abantu baza kumubana urazi muri tourne ujya mwana yambara nimero 1 ya Ter Stegen mu maso yiwe umuntu ataco mwaburanye umunyegori titulaire imyaka 10 yose ivyo bintu Ter Stegen kiki ngo vyaramubabaje ku rugero guko nawe ibi vyose ariko abikora kugira ngo agirene ahangane na Barcelona abananiza nawe inge gato nagwaye umwanya wo kuvuga siko oya naguciremo nagomba hinge gato hinge zozera ibintu bya nsenda navyibagira Ter Stegen ku munsi wejo kiki
Barcelona urumva niwa confirma abamuvuye nibo bakonfirma ico kiringo kungira ngo Barca baze bagikuremwo za signing bakivyaza umusaruro. Ubu rero Stegen telefone isonya kabona akantu kavuye Barcelona acacira telefone uko umaze kwicara mwiriga muri ko murayaga kabona umuntu mugenzi telefone irasonye mugo kabona nari karagira ntari karayakira tutangwa kuvuga uti ari kibazo abonye telefone niyo yitavye bamaje urihe Stegen yanka kuvuga iyana urihe muhashakiriki nukuvuga nibitara karivurizwamwo nta muntu numwe abizi ni yari nta hazi ico bazi nikijya ya postinze naco ubona ko yakigize kugira provoka bereke yuko abatera uburoho bwo kuyumvira kuja kugirane gusinyisha bari abantu muri ico kiringo cha ico kiringo nyene agwaye barekurirwa n'amategeko ko bashobora kugira icanyuma rero Stegen bamusavye ati ture kuriya basi turungi ku muganga aza kurikirana amagara ya kuko naca mukinyi wacu navyo yaravyanse ariko ibinyamakuru vy'i Barcelona navyo vyamwagirije ko ati ibazu uyu mugabo ko yarakitse ko kiki iyi operation ntibayigira yiyadukije abari kibazo umuntu yahorana ni nka bimwe vya Jude Bellingham twari tuzi ko ari kinani nuze barindiye ko sezo ihera acagirane ababo bamukoresha no mu match bamukeneye ko ya Mondial de Club hanyuma abagwe ibi rero wewe rero ikosa jambe bamwagiza nawe yarabihoze bati ibaze nawe ko ariko twagiriza ngo twamuzaniye ku mukinyi ibaze iyo tumukontako kandi ategerezwa mu ntango za sezo kubagwa acaja kugira mu mezane Barcelona urumva nta ntigishoboye kuja mu biharuro itategekanije byose urumva n'ibintu bategezwa guplaninga ava ati ibaze nawe yaduta muri iryo kosa tukavuga tuti Stegen turagize peut-être Chesney twaragukeneye warahabaye reka ugende nuriya mwana ntitumuguze dusubiye gukonta kurinde kuri kakandi inakipeni uno munsi yagiye yari kuja kubagwa tugasigara na option y'umunyegoro iryo naryo nikosa bagiriza Stegen dossier Stegen rero yahigeze naho niryo nunyinyurana amakuru yo mu gitondo nayo naramutse mbona nuko sendika y'abakinyi yambwiye ngo twaragiye mu bitabo tuvugana na federation baratubwira yuko wowe uri mu mategeko atakintu urakora kiri nyuma y'amategeko ntuzigera uhano humura nta muntu azogushira mu gihano uzofata ingingo wumva uzokumvikana nabo ibyo bashaka ni ibyo bagusaba sivyo bafitiye uburenganzira tekana wivuze umere neza ndagusubije ijambo rero gato cyane Yves hari ukuntu tumaze kuba tubona mu migwi itandukanye kenshi iyo umukinya afise nimero bataramusohora biragoye kuza kumwakiriya nimero ibi sinzi ko mwabibonye kwitwa Eden Hazard yaje asaba nimero 10 muri equipe ya Madrid ariko baramubwira ati Luka Modric ati no nimero je ndayifise kandi sishobora kuba ndayiguha baje kuba bamuha nimero 7 yitwa ya Mariano Diaz ico gihe Cristiano Ronaldo yarahetse kuba yimusigira kino kintu rero uvuze atari ukuntu uwitwa Joan Garcia akora yambaye nimero 1 mu gihe na wa mukapitene kandi wa mukinyi yarasanzwe yambara gihari harimo ikintu kiza kikerekana ko by'ukuri umukinyi ariko baragomba kumushira kuri gwagwego go hasi cyane bakibagira n'ibyo yakoreye club uno musi gato nkuko yaje kukivuga makuru ahejeje gusohoka yemeza ko FC Barcelone kugira yandikishe Marcus Rashford kugira yandikishe uriya Rooney kugira banandikishe kandi Joan Garcia ndetse n'uwitwa Chesney birasabwa ko harimo bamwe mu bakinyi bategezwa gusohora ugendura ino musi muri club abakinyi bose bariko bagomba gusohorwa nta numwe ariko ari yumvira kufa avuye muri ya mugwi ni biriko yanashikira Stegen byagomba gukorerwa ko nka deal yakorewe kwitwa Dani Olmo sezo irangiye kuko Stegen we yaniwe yabari rufunguzo kwitwa Dani Olmo ndetse n'utwa Victor kuko baje kwa mwandikisha bivanye nuko umunyezamu yaje kwa maracakira ngo nyene ameza ane kuduhuga ivyo navyo rariga iremerera kuca wandikisha umukinyi mwizina y'uwo mukinyi rero igisigaye no kwibaza ngo SK FC Barcelona neza kuba imara itangura sezo ifise utwa inakipena wenyene
kandi bari banabizi neza by'ukuri ko Joan Garcia hari n'uwitwa Shezini ariko bitemerewe ko bandikishwa hano niho Ter Stegen yari akaragaruka ati reka je nigwanire aba bose mugombe muhige ingene mushaka kubandikisha hanyuma muze twege tuze kwa tugwana jewe kino kibanza nditeguye kuzoza ndagisubirana FC Barcelona rero nayo kiragazi igakonta ati hamwe no mukinyi tutomushira muri biriya bihano cyangwa tuzokorekana ko agiye kumara amezi ane kuduga hari ukuntu tuzobura ingene twandikisha na wa munyezamu tweko turishimira peut-être ko champion igiye gutangura bishobora gushika kandi nuko twokwiga ingene dushobora kumwandikisha tutararonka uburyo bitwemerera rero reka dusabe Ter Stegen asinye ano mezi ane ko yagiye kumara hanze ari ibiro wavuze ati abaganga bose ba Barcelona yaranse ko bashobora kwamukorera operation kuko kano kantu kari kwinjiramwo kuko zino mpapuro direct yaza kuba vyemera rarigare kuca ivyemeza ati uno mukinya agiye kumara amezi ane kibazo rero gihari no kwibaza eske mbega araza kuba yandikishwa cyangwa araza ko yemera gusinya cyangwa Barcelona iza gutangura sezo ivise umunyezamu umwe gusa inakipeni nuko rero niko byifashe kwa FC Barcelone na Ter Stegen ni nkuru kiki tuzobandanya dukurikirana kuraba aho bizoherera hagati ya Barcelone ariko Barca rero ari kindi kintu nabonye Adela Barcelona barafise umugenzo niyo wo bakorera ibingana gute mu gutaru wabo muri iri academy ico coco ni ikintu cambere ubimenye kuko na Frankie de Jong byavuzwe ko yamushigikiye aba Robert Lewandowski bamushigikiye ariko navyibuke ko muri dossier yo kwa Daniel Rumo uwitwa Gundogan yabigiriyemo ico coco sindacibaza hariyo umukinyi ntushobora kwitwara muri dossier nkiyo umukinyi avize ivyo ari karapfa na equipe humva woje hagati wo mushigikira uvuga ko bamushigikiye bati niwo mukidufise w'ijambo muri club gusa tumufata nka kapiteni mushigikira aba bavuze ibihari baba bavuze ibi muga niboja ngaho ngo bavuge ngo twengo tubone y'ukuri mukuri ngo turi nyuma yawe ya gusa je ico novuga ibi inye vyerekana ishusho mbi cyane gose ku mugwi iyo ushatse kwitandukanya n'umukinyi mu buryo nk'ubu atari bwiza nk'ubu hari ukuntu uticizere mu gihugu muri federation muri La Liga uno munsi uraze turavye nk'ivyabaye kuri Nico Williams bazi kujya mugabo nyamusore yumvise yuko Barca idafise uburyo bwo kumwandikisha babibwiwe n'ibinyamakuru bavuga ati hari uwamwiboye akabanga ahamara bivamo rero vyumvikana gushaka guforsa ibintu gutya Barca iri kwivyitwaramo nabi kandi ibi ntibishobora kuhesha icubahiro mu Rwanda baramusuzuguye yes akona gasuzuguro bari gushobora kuvuga ati reka basera kumukinisha kumengaha avuga ati hari abamenyereza bameze neza avuga ati jewe umwanya muzowugwanira jewe nshize ngaho uyu ndamugize nimero 1 Joan Garcia ndamugize nimero 1 ariko umwanya muzowugwanira uzo kwitwara neza jewe nzomushira uno munsi Flick Benade kuko bavuze bijya uno munsi uyu mwana Joan Garcia yoza mati zitanu akakora mayere bikanga byoca bigenda gute hama Chelsea kina match zibiri akagira imvune uno munsi binyamakuru nivyo bivuga ngo ati awa yama jambo mwavuga singibi rega kandi kigine naguciriyemo Ter Stegen sinibaza ko azagarukana kagatima ko kugwanira umugwi naza ko ari mu kibuga si wa Ter Stegen aza kuza nyene nkuko tumuzi bariya rero bafise ikintu bitwa professionalism oya ico gira kuko afise objectif yo gukina mondial ari au top rero ico yavuze ati kandi ico namukundiye ni urabona ivyo bintu wowe waruvuze binyibukije conflit ya Mourinho na Casillas urayibuka kiki yasumbiye muka Casillas aronsa kanya yaragira nte yaritwara neza ntushobora kuvuga ngo ndavyonona kugira ngo ndakomeye ingorane rero ya Stegen urumva iciba burya baravuga ati ego urashigikiwe n'abari hanze ariko ntawe uhara no muhamba wa muntu Stegen Sevre arashigikiwe haba iyo sendika y'abakinyi haba na federation ya Espagne ivuga ati turagusutenye muri ivyo byose byo ushaka turahari turagushigikiye ariko mu mugwi n'ibindi mu mugwi washaka ati sawa naze niyakira azoze katurondera uburyo ukundi kwandikisha abakinyi wandikisha niba ati Rashford uratekanye tuzoko canke akana ka Barji ati we nta kibazo reka tuwe turara ko Rashford kumwandikisha
kuko urazi yuko bavuga ati katwari abo twosohora ushobora kumva Casado bamusohoye bakaronka amafaranga ushobora kumva bavuga ati ebana twarumvise ko Manchester United ishaka Fermin Lopez turamutanze nta kundi izo ngorane tugize ugasanga barabandikishije abo onye ariko mu kinyakaza bakavuga ati turamaramaye turamushize ngaha ibi bikaca biba kuri we bikaba nka bimwe vyande vya Gareth Bale muri equipe ya Madrid hati we guma ngaho kontra wihere hama utuvireho nico rero mura yuko gishobora kumutera ikibazo ariko FC Barcelone yogerageza kuraba ingene vyitwaramwo neza kugira ngo la sortie ya Ter Stegen ibe sortie nziza ihesha icubahiro FC Barcelone kugira ngo izo mpari nzishobore kuba muri FC Barcelone na Ter Stegen ariko tuzaturabwira ingene bigenda birevoriwa kuko urumva yuko ari mpari yabanke gusinya izo mpapuro avuga ati jewe n'amezi 3 sa amezi 4 kugira ngo ntibashobore gukora ku mushahara w'uko bavuga ati bivuga yuko ari amezi 4 uratanga izo mpapuro muri La Liga bakakwemera yuko ukoresha ibice 80% vy'umushahara y'uwo mukinyi atari ko arakina nivyo Ter Stegen atagomba